Komið sæl, sjáum hér stöðuna í hádeginu í dag. Það lægðasvæði norðaustur á landinu sem hefur verið að stjórna veðrinu í okkur og beint svona nokkuð stífum norðvestlægum áttum yfir landið. En það náði að lægja í dag suðvestur hluta landsins en annars nú svolítið strekkingur og jafnvel hvassviðri og strengir hér á Suðausturlandi, sérstaklega þá í morgun. Dró nú eitthvað aðeins úr því. Við sjáum hér lægð sem kemur að landi, svona lægðadræga eiginlega með nýjan úrkomubakka og það hvessir þá aftur fyrir norðan tíma, en síðan á morgun þá eyðist það upp og það verður fínasta veður svona lengst af á morgun, en síðan það þessi djúpa lægð sem kemur með nokkuð hraði til okkar á morgun, og annað kvöld verður farið að hvessa verulega hér, sérstaklega þá vestan til landinu. Sjáum að hlý tunga sem fylgir, en það er svona tiltölulega svalt hjá okkur, þannig að mesta úrkomin fellur svona í föstu formi. En ef við skoðum þá þróun í kvöld, þá ennþá svona einhver úrkoma, snjókoma svona viðlóðandi fyrir norðan, og svo sjáum við hér í nótt þannig að bakka koma inn og þéttar þrýstlínur. Það verður svona vestlægri vindátt þvert yfir hér Tröllaskaga og svona gæti svolítið vestnað færðin, sérstaklega á Öxnadalsheiði tíma í nótt og fyrramálið. En fínasta veður hér sunnan heiða og verður nokkuð bjart víða þar á morgun. Sjáum að svona vægt frost í morgunsárið víða á landinu, og ef við höldum svo áfram þá svona smá saman dregur úr úrkominni fyrir norðan og veðurhæðinni. Skaplegasta veður svona þegar komið hádegi og upp úr hádegi, en áfram svolítið svona þungbúið fyrir norðan, en úrkomin lítið, en nokkuð flenni bjart hér sunnan til á landinu. En við sjáum hér lægðina nálgast og það fer svona þykkna upp hér á suðvesturhorninu seinni partinn, og vindur fer að snúast í svona austanátt, og síðan fer nú að hvessa svona verulega þá kvöldið, og má rekna með að úrkomusvæði koma svo inn seint annað kvöld og með snjókomi aðalega, slítur svona við ströndina. En við sjáum að það hvessir líka á norðvestur hluta landsins og sérstaklega á Vestfjörðum. Þar verður vonsku veður og norðaustan stórhríð má rekna með ef þessi spá rætist. Það mikil norðaustan strengur sem að myndast á Grænlandssundi sem kemur inn þar, og ef við sjáum svo smá saman á sunnudaginn þá verður vindáttin norðaustlægari, þannig að það ætti nú svona að létta aðeins til eða allavega stytt upp svona á suðvestur horninu seinni partinn, en víða snjókomið að él og jafnvel svona slittu kendara hér við austurströndina. Og síðan þegar það kemur fram á mánudaginn þá svona aðeins slaknar á þessu og dregur úr veðurhæðinni smá saman, og úrkominni eins og við sjáum svona einhver él svona á norður og austurlandi, og jafnvel slittu él svona við ströndina. En ágætisveður hér syðra og nokkuð bjart víða, og við höldum svo áfram að þá sjáum við stóru myndina að það önnur lægð sem kemur og við heldur þessari norðaustanátt svo, og herðir aftur á henni á þriðjudaginn, sérstaklega þá hér á Vestfjörðum og norðvestan til og við Breiðafjörð og þar slóðir. Þannig að það verður aftur gengið í nokkuð hvassa, við getum sagt norðaustan storm og hríðar veður á þeim slóðum og talsverð ófærð væntanlega. En við sjáum að það hlýnar aðeins, þannig að það úrkoma sem fellur hér austan til á landinu verður aðalega rigning, en ætti nú að halda stört hér á suðvesturhorninu. Síðan útlit fyrir hæðarhrygg á miðvikudaginn, þannig að þá ætti nú veðrið að lagast tíma. Við sjáum hér nokkuð myndarleg skil hér sem alveg frá Íberíuskaga og til Norðurlandana, svona skúrakent hér í norðvesturhlutanum, en nokkuð milt loft hér austast í álfunni. Og Kanaríum sjáum við það norðlæg átt og við hiti svona alveg upp í 25 gráður þar sem best lætur þar. En í Bandaríkjunum þar lægð hér og það nokkuð svalt hér í Norðausturríkjunum og vetrarlegt, skúrir hérna allra syðst í Flórída, og svo það hér kaldaloftið og hlýjaloftið sem mætist og nokkuð myndarleg skil þarna og snjókoma í Klettafjöllunum þarna norðvestan til.
en ég ætla að láta þetta vera síðasta kortið. Verið sæl.